Tātou tāpua I le atua. LOTU ai, au te whanene ia te oe. Te whamanua tu fōi lau suafa e whaavavau lava. Te whamanua tu ia te oe iaso umalava, au te vivi ia tu fōi lau suafa e whaavavau lava. Tātou tālo. Ia tua tolu tasi po iae, ta male alo male nganga pa ia. Ta la pui o lau malu le nei tau AFIAFI. Mātou urufale whaawau o mātou nafa, matofi, matiute. Ele la mātou tāpo inga. Pe taile li ie langona alo mātou whatawa. Me leo mātou mua I wala o toa e whio maia. Alai lo nganga pa ia. Sausauina ma papatiso I mātou. Fule sai o mātou leanga, mwhaia le nei tāpo inga le awa, male mi ngao. Iu mea umai le whaasili si liina o lo suafa e whaavavau. Tālo e ala ia Iesu Keriso le li I ma le whaola e totas. Amen. Pese le atua pese tolsa lau fitus fulu, pese.
whaamolalo lumo le tua ala I le tatalo. Tātou tāro sanga pe Sauniga sui lau talvou. Tāro whaftai. Sauniga le tamaitai a Isapela a Riu. Tāro whatosenga. Sauniga foi tamaitai a Paua. Whailo inga. Ia matalo manaonga. O le a Sauniga lea ele. Tinai a whaasina koreti. Tātou wifo matalo I le tua. Tau I fong fa mo lalo le tua le talo. E paia pe lava lau fio le tua I tua tasi. O le tua lava lau fio le langi ma le nei la langi. O le tupa sisi le lava lau fio e whavau. O tue pas mai lau e ka le sia le nei AFIAFI. Sia mātou tue sula lau walofa ma lau wanga le I mātou. Whaftai le ola man malo si wai fua I mai mo I mātou o malava. Mai lau o ona no mātou ta mawhale anganga, mal whaitua ai mai sira whanau. O tina ama ta mātua, whapele loa le nei e ka le sia. Whaftai lau fio e le te tala wale o whanono ai I mātou. Awa o manu o mātou a inga, no umasi o mātou atunu atua. Whaftai lau lo whai a te mātou, e tawala mai mea ai, o wainu, o tupe, o lava ea malmalosi, ai le ngata I lea, o whesuisu ia inga ai o tau mātou te o lai. Ai maise o whamanuanga ese mo I mātou, e le ngata le tūtino, ai whapele I tū whaleanganga. Whaftai o na o lofa, o awa whiong Paia, o lota te ina ai I mātou, o whai masuli o mātou vai, mal malamalama I o mātou wala. Ai le ngata foi lea, o loa nganga Paia, o le lingi I foi I o mātou lunga I whai mawhsosoani mo I mātou, o manui ai foi mātou tarusanga, ma mea oma o mātou te whai. Ai o le whaftai sisi lava, o nartongi o lana e whaia mo I mātou, e ala ia Iesu ke risolo mātou whaola, na ia maliu tinga I le sātaro, le whamanga reino o tātou ansala. Ia tū mau pēi lau fio I le vi inga o le whamanu ma le whanitanga. Nei te ia o le whaavau lau. Le atua whawhonga tāloi. Ua mata o atu I olu mai le nei tū la le AFIAFI. Awawa e lom sila fia o I mata o in tangata I le tonu ma le sa o I oluma. Ia e alofa whamangalo I mātou. A mata mai lava si o mātou taitai, se ia pā ia e iti tamā. Whamangalo I mātou sa wawali o mātou vai, wheta angofi o mātou lima, le pupula o mātou mata, ma le tautatala o mātou ngutu I upu e te le fia whafunga ai tamā. Whamangalo I mātou I le vau mātou o mātua, vau mātou mauso, vau mātou mtuangane, ai whaasisiri ai le vālilo lea o I mātou malawa fiu. Ia e alofa whamangalo I si o mātou atunu o Samoa. E āmata mai o na taitai se ia pā ia o ntangata anu. Tamā, ia e whamangalo I lātou o whai mātou mau lātou fili. Ia e alofa foi whamangalo I mātou o whai lātou mau mātou fili. Tamā whamangalo I mātou I le mātou o la faapalapala ma le Paia. Whamangalo foi ai mātou I le mātou le maoni tiute ma whaiwa e tofi mātou tinga lue ai. Le atualo mātou tamā, I alofa whamangalo I mātou I le fia e Faitau o wafianga Paia. O lo whai le amasulu I o mātou o langa. A vea ia maliu Iesu ke riso I lunga o sātaro, ina ia māma ngalo ai mātou. Le atua sisi le selo mātou tamā, I mai suke riso le mātou li I whaola. Mātou puna no watu le nei tu la le AFIAFI, wa e sila fia o I mātou lava o se whanau fia whai manuia. Se alofa tamā le ling mai au whaamanianga lo whaumasoloi lo no whaale I,
mo i mātou umanei. Se e whaamanuia lau au auna ma le whalitua ma le whanau. Maua pēlo lātou wola ma le mālosi mai a te oe wale tausinga o la lafu mamoe. Maua pē i lātou le lotutele, tai ai le mātou ne e kalesia lo mātou tamā. Whaafoloa le lātou wola lo mātou atua, a wale au maua i tutono ne ai, a wale tauaso ina le ipavai o le ola. Se e whaamanuia fo i tamā, matina malolo mapu mai lau ngā luenga. Maua i lātou le ola ma le mālosi mai a te oe, e whauwhautua ai lau ngā luenga lo mātou tamā. Whaafualoa lo lātou wola lo mātou atua, lo whangia lo mātou nei tamā, tono si o mātou nei atu noo. E iai lo wanga le lei lo mātou atua, mata mai lava i ona tai whaale malo, tai whaale kalesia, se ia o lava ia mātou whanau lo mātou atua, mātou te talo ia e alofa tausia sa moa i o alofa. Ia mamao lava ni whaalava lava e tutupu mai e onoa afia ai lo mātou wola lo mātou tamā. Tuna atu fo ia uluma le tele o fesoa inga o tutupu mai i tonu si o mātou atu no tamā. Le ai lava se tasi mātou te sulu i ai wana o lawa fio lava e ala le mātou te talo. Mātou vala au i lawa fio e te alofangia si o mātou nei atu no. Tele o whaafita uli e tutupu mai lo mātou atua, mātou te talo lava le file mua o lawa fio. Ia lo whangia fo inise o atu nuu, lo o alolofa mai si o mātou atu nuu, ia ilo wanga leia i lātou, mātou te talo fo i mamana tua atu nuu, lo o vātau pe i lātou tamā. Vave mai si aso lātou te langona i le musumusunga lo nganga Paia, ne ia fulitua i mea le anga o lātou fia fai, ia muli e whaia lo finangalo lo mātou atua, ia lo whangia tutono ne kalesia, ia ona vaenga ese o lo mātou puna no ma ngalu lue ai, au aso mātou manuia, ia mātou maua le mālosi, o le ola mai a te oe mātou te tautua ai lo mātou tamā, ia mātou whaia malwha maoni, ia awa lava so mātou vi inga, ai ia whaasisili le vi inga o lawa fio, lo whangia lo mātou atua, ia ilo wanga lei i tūtino ese o le mātou e kalesia, ia mātou maua pele loto tele au nai mātou tua i lawa fio lo mātou atua so se awala. Whangia fo ina e mātou whanau lo mātou atua, tuna atu pe luma o lawa fio le whaamalo si au a lawa fio, le musumusunga lo nganga Paia ia i lātou, ne ia mwhai pere tai mai i lātou, tutono o mātou mawhitanga o whai nei lo mātou tamā. Te talo lava e whaapongi sa ina o lātou mata, tu ina naunga me mea whaale lalolangi lo mātou atua, ia fia muli lau fio e manui ai o lātou o langa lo mātou atua, mātou te talo lo mātou tamā, mātou manatua e faitotoa i mai o le tino lo mātou atua, na i o mātou tamā matina mātua se o mātou whanau, ia ilo wanga leo na o lawa fio fo mai sili, mātou te sulu atu ia i lo whangia tautonga, ti ngā o whiangai mai lātou, vave se aso e whaafuisia le mālosi lo mātou atua, whangia mātou manatua e o ia le to ese lo mātou tamā, ia ilo wanga le leia i lātou lo mātou atua, susulu atu iai lo malama ia i lātou lo mātou tamā, na ia langona le sala momoni lo mo lawa fia lo mātou atua. Tamā le neiva i aso e mātou fuafuanga whai lo mātou tamā, ia ilo wanga le lei fi au mga luenga le mātou usua i atu ma le toi fo i mai o mātou a inga, tausia i mātou i o aolofa, ia mamau ni whaalawe mai mātou i lunga o wala tele vave le a mātou ia, o tutono mātou whalwhainga luenga tamā, i ilo wanga le lei mātou mātua foi, whaamuli ma a inga i o mātou whale lo mātou tamā, whaile whaiva tapua i ilo wanga le leia i lātou, nei fo i vai aso le asa auni le whanau e toi taliu ma toi fo i a o onga, ia ilo walofa ia i lātou, ia langona le tāua, o le ola o auina i le poto salalau, ia wala so lātou lumana i manuia lo mātou atua, lo whangia mātou fuafuanga whai,
tautai la o fie manuei mea uma mātou te whaia, mātou manatua fo ele a inga whaavau te tonu si o mātou nei nuu, e ala i lau wala au Paia le tasi tina i eilo wanga le lei, maola lātou mawhanawhana mai ate oe, ia whaapea fo isi o mātou ne ka le sia, mātou tamā, ia mātua fo ele kolisi whaafaifi au i mālua, ia eilo wanga le leia i la tōlo o a otau ina ai, a wale taila ino lo finangalo maua pele ola ma le malosi o le ono sai o le lotatele lo mātou tamā whaawawai ia o onga lo mātou atua. Tamā nisi nao mātou manao, whaia pe iei lo finangalo awa so mātou whaatau anau. So soani lau au ona la launga ina lo finangalo le nei AFIAFI mātou whaalongolongo pele ase whetalai mai o lau fio mātou sa vavale e whaia lo finangalo. Mātou manao ia tu na atu luma o lau fio, whaia lo finangalo a leso mātou whaatau anau. O nei su ke risol mātou a li iwa ala tuai nei talo. Amene. Wa iru mo le atua tātou tālasanga, mo le ele nganga whaaftai, sui rau talvou o e sa whai mo tātou sui, ia mā lo te talo. O lunga pervi inga o le atua, i LOTU soifua te talo, a maise LOTU soifua au nei le atua, malana wheau, a manuia le atua. Tātou toi pese le atua, pese se lau whaasfu malfitu, se lau whaasfu tu pese.
whangaina le whina ia tauwela viva vai aso. O le faitauina o awhionga Paia le atua. Tusi faitau mo I tātou le nei AFIAFI ua maua mai le whiangainga whau. Ioane mata upo e lima, faitau whilafolafo ai mai le whai upu mua se I whaangata mai e whai upu e sifulu ma le valu. Ioane mata upo e sifulu ma le lima, faitau whilafolafo ai mai le whai upu mua se ia whaangata mai e sifulu ma le valu. Ioane mata au po e lima, whai upu mua, whaitau mai le whai upu, whaitau mai whafoa ai mai le whai upu mua, whaangata mai se fulu ma le valu. O awhionga Paia o le atua. Ua mavae ia mea, ona o lea I le tausamiga o Iutaia, ua maliu ae ai Iesu Ierusalema. Sa taooto ai tagata e toatele o e mamai, o e tauaso, o e pipili, ma e maitino vali, o faatalitali ai le ngaepo o le vai. Sai ai fo I le tasitangata na mai I le tausanga e tolu ngā fulu ma le valu. Ua tali mai ia te ia I le mai. Le ali e le ai lava te tangata na te tuuina I foa au I le taelega pe anga e pule vai. A alu I foa au e mua I fo le tasi a te a. Ona malo loa lea o le tangata. Ua ave lona moenga ma ua savali. O le sāpati fo I la aso. Ua tali atu o ia te ila atou. O le na whaamalo mai a te au. Ua whetalai mai o ia te au. Ave ia lo moenga ma ia e savali. Ai le I loa le na whaamalo ina po o ai. A ua maliu ese le mu Iesu. A wā na I le moto tangata I le mea. Ua alu atu le tangata, ma whailoa atu I tangata Iutaia, o Iesu na whaamalo ia te ia. O na tali atu lea o Iesu ia te ila atou, o loo ngā lua lo tama e o mai lava I le aso nei, o loo ngā lua fo ia. O le mea lea watatia Elisa I le o Iutaia e whasioti a te ia. A wā e le ngata ina soli ia I le tāpati. A ua whetalai mai o ia
o le atua lona lava tama, ua ia whaatusa whaamanuia mai le atua le Faitau ina o ana fionga Paia, tu mau ia te ia lona lava vi inga, nei se o whaavau lava. Amene. Ia, mori whaftai, ia viva, ia mori whangaina o fionga Paia le tua, tātou tāno. Mātou a whea tui lai o fio le li le tua, soani mai a i mātou, whaamatala loto, whaamalamala o fionga. Mātou i loa ma o mātou malamalama ai, matau mawhai whaatino, a o mātou i aile nila lo langi le tū mau. Tālo ala ia Iesu Keriso le li, ma le whaola e totas. Amene. Ia. Taimi le nei o le tātou Suesuega e pio na masani ai tātou. Ia, o nino le leile tala ni tātou faitauina. Tala i le taelega i Petesa. Ia, tasi lea tusi e tele ina le sao na wha winga ina tagata. Lona winga fui le leo lau tala. Te pea tala sa marianga le lei e leo le lei no wha malamalama. E tai wha pena fu i tala le lei. Awa iai tangata o lo o lato. Tato whanau longo iai o iai pese wha mai mau. Pe ana iai se ta elenga Petesa peo. E tus Paia i nei. E peo la lava e manatu tangata ta uol nei ta elenga. A o le winga na leina o mai e Ioane nei tala. E tau mai ai. E le tai ta elenga i Petesa ia Iesu. Menana mai e Ioane le tala le nei. Whaatusa Iesu mo ta elenga i Petesa e le tai una whaatusa le nā ta elenga i Petesa. Mai Iesu. Lono winga la. E le se ta ua tele o le ta elenga i Petesa. Wa leo ta whaongonga ia tau noai tangata ma whatu ai pese mai maue penes le ai e le tai ia Iesu Keriso o le tātou whaola. William, o le fesili o lo iai i pe iai se tā ua o le tausanga o le umi o na mai o le tangata lea o lo whamatalaina Ioane. A fua iei le mo le maulen tātou faitauina o le pipili le i tolus fuluwalu tausanga o fia malo lo. O le olanga atoa le na tolus fuluwalu tausanga o le matua umia. Ia, uilea. O le a tātou mana malama iai i le winga o le tolus fuluwalu tausanga ia na nofo ai le pipili le nei i le tā elenga po le vai le nei i Petesa. Ia, whai mai o le ingoa le vai, o le ingoa le nuu lea, ia po le nofoanga lea, ia o Petesa. Sau mai le upo aramaika, ia po le upo Eperu, Petesa. Le upu o Ramaika, ia po le Eperu o le Petesa, o le Peth, lona winga o le Fale. Le ai le upu lea le Pethol, Peteli le fasamo Peteli, o le Pethaol, Fale o le atua. Ia ai le tamaitai le sa alu le palota ingo ia Peth, lona tuangane ia ia semo le sa ia o le ingoan teine na o le ingoa la maika o Pef lona winga o le Fale. Ia Pef esta o le Fale o le alofa tu noa. Ia whaapeo tana ai, whaapeo i tānia ina House of Glory. Ia po le House of Grace. Nela i ele upule o le Petesa. Uilea. Ia whai mai o le vailea
e latalata le faitotoa o mamoe o Ierusalema i le amatanga i le tele suinga i sa valu ono faitotoa. Faitoa la lea faitoa mamoe tu o le tu i matu. Whaingo le sheep gate, faitoa mamoe leanga o ina e whauru mai ei mamoe pe au mai tono maru e au mai e osi ei taulanga. E ui mai la le gate lea i le tui matu whaingoe la le gate lea o le sheep gate. Le whasamoa i e le tusi faitotoa o mamoe. Le la talata i ai. Ia, tātou roa le tala. Ai, a tātou taltalunona i a Ioane. Ai mai Ioane, a fua le tele mod maua Ioane. Tele mea i le tūsia Ioane. O le matua ano ai, o mea na whaia Iesu e le tūsia Ioane. Ia, se tanga i fui le tūsia Ioane lua se furu. Evangelia Ioane lon tau pe lua se furu. Ia, tātou Faitau mai whai upa tolu se furu, ma le tolu se furu maltasi. Ioane lua se furu, whai upa tolu se furu, ma le tolu se furu maltasi. A fionga Paia le atua Faitau. O isi foi whailonga e tele na whaia i Iesu luma o na so, e le i tūsia i le nei tusi. A ua tūsia i a mea, ina ia taritonu ai o tau, o Iesu o le ke riso lava ia, o le alo o le atua, ina ia maua ai foi le ola i lona suafa e o tau o e taritonu. Ia le na, manino ne tala Ioane. Tele whailonga na whaia Iesu e le i tusia i lana tusi lea. Aisia, ia, fili mea Ioane na o mea whamai, wa ia o mai ana o mea nei. Ene ia o tau taritonu ai. Iesu o ia o le keriso, o le alo ia o le tua. Ia, a se tanga i fuela i le Ioane luas futas. Ioane, evangelia Ioane luas futasi, alona fai upo e luas fulma le lima. Ioane luas futasi, fai upo luas fulma le lima, a fionga Paia le atua Faitau. O isi mea foi e tele na fai e Iesu, a fai e tūsia umalava, o lau tā ofi e le mawhai o na ofi le lalolangi ia tusi pe a tūsia. Ia, mai Ioane. A tusi uma men whai Iesu, e le ofi le tusi nai le lalolangi le nei. Ia rona huinga, rona tua te leo men whai Iesu. Me le manino le tala Ioane. A tusi uma men whai Iesu, e le mawhai o na ofi le lalolangi le tusi le na. A tusi umea. Uilea. O leo a tātou manino, e le tusia uma e Ioane mea na whai e Iesu. Ai whamai Ioane, na ia filia, na o ni mea e whai loa mai ai, o Iesu, o le keriso, o le alo, o le tua. Lona winga, o le tusi na Ioane, o se tusi na fua le lei, o ke nais le lei, ia ana mea na tusi. Select mai, ia fili mai na o mea, ia oke nais fale lei, ia o na tusi le lei lalo. Unga matua whatatitia le lei Ioane, ia le structure o le tusi le nei. O le mea whalalana e a Faitau le tusi a Ioane, e na o le fitua wa venga na whaia Iesu, lai whamatala Ioane. Peran whamai Ioane, ke le tusia uma mea. A tusi uma nā mea, e le ofi nā tusi lalolangi le nei. A wa o mai Ioane na o wa venga e fitu. A mana tua la, e le tāu o le numero fitu. O le numero fitu, tu maanga wha Iutaia, o le numero a toa. O le
perfection or completion. Le numera atua masanyan fasino numera na numera le tua. No winga. O le fitu ia mei wa mai o le atoanga le na o le ngaluenga Iesu. E o whela i upuna i o wawenga, e le whaingo inga Ioane o ni wawenga. E le whaingo Ioane o ni wawenga, le anga fu, le tam whai Ioane, alo ese mai, le anga mantua le temina alo ai mose, e alu o manu o le atua. A latu mose, whai atua na wawenga e le whaaliu ngata o lona toatele. Na mawhai fwe tangata e kupito no whai. Ka peaso ino mose na o iei loa whai na mea, ai loa fwe tangata lei o whai, le au magician, po la au whaatau la hitu. Le la tong whai Ioane, alo ese me le upu le na wawenga, le anga upu na e pi e whaasinu se mea tūlanga, ese ai ma whai e tangata ia na whai. Ai whai ingoa e Ioane me na whai Iesu o signs, o whai loilo. Ma Ioane, o whai loilo, o le malo le atua. Na te le whaongoina la le upu wawenga, e na ta whaongoina le upu o whai loilo, po o whai longa, o le malo le atua. Ia, le ana peana o whai atu iai, no ta ua atu nei, fitu a whai loilo na o mai e Ioane, whamatala ile ngā luenga Iesu. Ta ua fwoi nā numero fitu, al fesili, o ala ia whai loilo po ia signs. Ia, o le whai loilo mua o le liuina o le waina, o le liuina Iesu o le vai, whai ma waina, i le whai poiponga i kana i Galileia. Wawenga mo ia po whai loilo mua le nā, whamatala ia Ioane. O le whai loilo lana rua, ia o le wha malo longa o le atalii, ia o le fita Roma. O le lona tolu, o le lea len tātou Faitau nei, o le taelega i Petesa, lona tolu lana. O le whai loilo lona wha, o le whawhangaina o le tagata e lima afe, mo tātou whaalongo iai. Whangaina o tagata e lima afe, o le lona lima, o le savali o Iesu i lunga o le vai. Vai ka leia len tātou malama fu iai. Lona ono, whaamalo lo Iesu le tauaso, na whanau mai o tauaso. Ia, male lona fitu, o le whaatuina o la salo. Whaatu mai la salo, ia, sa oti. Ona wingala, o le whailonga lona tolu lean tātou tala noa, lean tātou Faitau nei. Whailonga lea, ia, i le taelega i Petesa pe ona whaingoa ai. A tātou toi fōila i tua le tātou Tusi. Tātou waai toi waai tua le tātou Tusi le Ioane lima. Ia, se tai tangai fōi e tātou Tusi whaamole mole. Hoi maire, hoi mua ua mavae ia mea, na ole le tausamiga o Iutaia ua maliu ai Iesu i Ierusalema. O le mai o le tausamiga o Iutaia, e le o tau mai po le tausamiga. Paule mea, o le mai ua maliu ai Iesu i Ierusalema, mantua foila, pe ona au whaamatala so atua. E tolu tausamiga e o mai tamaro loa i Ierusalema mo le whaamanatuina. Mai le fitu o tausamiga, le an whaatonu ai e le atua i e le nuu, e tolu tausamiga te tele e o a Ierusalema, tausamiga na e whaingoinga o Pilgrim Feast. Ia, whasamoina tausamiga whaimalanga. E ala alu solo i Ierusalema, ona pepese le usura i o salamo ma pese, ia mao i o Ierusalema. Wilea, o lono winga, a whai o le alu Iesu i o lono winga o se tasi o tausamiga la na le tolu le na ale o le Paseka, o le Pentekoso, po o le fale apitanga. Ua tolu le na e o tangata i Ierusalema. E leo tau maia, lo winga se tasi o tausamiga le na. Wilea, whamaila,
O i le fai pue dua. O i Ierusalema le taelega latalata le faitotoa o mamoe, le umano o whamatalatu. Petesa lona igoa i le upu Eperu, lima o na faapaologa. Ia, sa taooto ai tagata toatele o mamai, o pipiri ma mai tino vale. Umano mea lena. No vai lo lei, le tusi le mea le meo le tamainu mera na iai. Pea tanga ifo iai, o le meta o le footnote, nu mera na iai, ai whaamatala atu i lalo le pito ai lalo o le afoi o le page na. Pea whai o tau fo iai na, ia. Ai nei umalolo upunga tino vale. Nei umalolo tino vale. Oso malonu mera tasi na pe a whai o tusa tatus pa ia Faitau. Umalolo upu tino vale na iai na. Oso malolo numero tasi. Ele numero tasi na tu ma iai na. O maua le mea na le tamu whai numero tasi lana na. O le ala tusi lalo. Tilo la i lalo al pito i lalo o le a foi o le lau pepa ale na, nene whamatala atu ai lalo pito i lalo. Whai mai, ia, winga, i le toe vaenga, o le whai upo tolu, i le mai whai upo wha, ua le o maua lea vaenga, inisio ata o le whenga inga fōu i le ngangana leni. Ono winga, o mana o le upo na o le tino vale, o le vaenga muli o le whai upo tolu, ma le whai upo ato wha, le o maua le tuspa ia leni. Ngana ele o maua tono tuspa ia leni. Tuspa ia leni, o le original paipona, tuspa ia na whaari liu mai e tusi nei. A whai ele o maua tono tuspa ia leni, o mea na wha o pōpo iai, ele au tusi upu. A tango le whai tau tuspa ia pālangi, easy version, ele ai se whai upu, ele ai se vaenga mulmuli na whai upu toru, ele ai se whai upu wha. Le ngai lele o maua ele original Bible, le original version, ele o maua ai. Lona winga, o mea ia, na wha o pōpo iai, ele au tusi upu. Ele o se mea whaule a mea tuspa ia. A Faitau ile tusi a Mareko, ile Mareko es fulma leono, a tangai ai. Tau alwhai upu mua, tau alwhai upu valu, ile tau upu es fulma leono. Te tangai fo Mareko es fulma leono. Mareko es fulma leono. Ia, sau alwhai upu mua, tau alwhai upu valu. Ona iai lole i ole vātere na iai na. Le vātere a, to asa alwhai upu iwa, ia, e tau le whaai unga. Ole, tuspa ia leni original, lena sa wemene, e ngata i le whai upu valu.